to college ko na me to paki. Ko saya ko sione pusiaki. Kataki ko punake sione pusiaki. Ko saya ko to fi tau falele. Ko take whanau tangata sione pe sili kataki ko tontono mai. Take whanau whewhine ko ana mafi babe. Ako na uwaki whaiva edi. Kuna ke tau whakangongo peo ke kulo mai pe ai whukau. Malo api to kuna ke ba tau whukai ko lanu mata mai. Malo.
siaki. Whai ako tofi a tau whalere. Ko fofo me tupaki whoki eni i he tau whiau he ahoni. Whamalo ke punake, ono puke puke ai. Whai wa tu whonua o tonga. Whai wa whoki eni me ono aho. Kei tau hi mai ki ono pōni. I he maa wai whinu motua tua au whahoha atu. Koe lava ene e tau e valu nge au hongo furu maa valu. I he taimi o i tui tonga ko tui tātui. Aia koe whaiwa motua taha eni e Stacey ko tawa pe o i Polyfest. O ko kei tauki o a umai ke ahoni. Pa malo lahi ke North Coast College mo e me tūpaki o e aho koe ni. Malo pito ka tau hoko atu ke whaiwa hono hopo. Ko tau whaiwa hopo ko Makoni High School ko e nau o Tuhaka.